Molweni guys, nanithi ndisondla indoda endanditshatele kuyo. So ndidibana nale ndoda ke, xa ndidibana nale ndoda sidibana ecaweni, abazalwane, sibabazalwane apho. So ke ubrothers athi uyandithanda and stuff, alobole ke. So ecaweni yethu xa ngaba umntu elobolile niyakwazi utshata, nitshate enkonzweni ezoba khona. Nina nithenge ezo zinto like idress nesuti namaringi nezinto zamaspromisi. So sasiplene uba sizotshata ke enkonzweni elandelayo. Yho, not me realizing uba uzibrothers akanacebo, akanaplani, akho mali, akanantsho isenti. So I then suggested ukuthi now that you don't have money, andimazi uba kanti wayicinga uba yena sotshata ngekabani. Now that you don't have money, masiye ecaweni on a Sunday sithenge ikhekhe sifake iringi qha sibe sitshatile. Okay ke kwabe kuqala. Yes, low effort. Okay, let's continue. So kwabe kuqala ke komtshato we-scam guys. Yho, ndanditshatele escamini. Si-scam, it was a scam. So what happened was, first of all, Mogai is earning 7,000. I'm earning way more than him, double the amount he's earning. Triple. Even triple, I don't know, I'm not sure, but more than him. So, not more guy resigning from work immediately after we got married. We got married in 2015, and then he resigned early 2016. Didn't he get 30,000 from his resignation as a payout? 30,000, 30K. Ngapha, I realized that Umo guy has a pressure of buying a car. My brother who's coming after me had recently bought a car. So I realized when ndithathe nomntu okhompyutha nabantu aba way more than his league. Not more guy giving pressure ukuthi masithenge imoto kodwa lo mntu akasebenzi, mind you akasebenzi. Une-payout e-30,000 ngathenga 30,000. What are we eating ngona ngoba sidla imali yam apha endlini? Not me applying for an SUV Mazda CX-5. Got approved. I can't even drive properly, guys. So Mogai was the one driving the Mazda SUV. And not him posting it as if it's his car on social media. I don't know who to be, but he posted as if it's his car, of which, since we're married, I did not take much note of that. So, iqhubeka ke ixesha uMogai nguye odrayivayo. Mna when I try to drive iyandiscouraja. Uzoyitshayisa le moto intsha, uzothini. Yabona umntu xa idiscouragele uba even the following day don't drive. So uyayidrayiva ke imoto uMogai. So ngapha we're busy trying for the kids. Asifumani bantwana. I felt pregnant, it was ectopic first pregnancy. Udoctor wathi, no, you are not going to have kids. Not Mogai now starting to date every girl that comes around. I'm not aware of that. Nizova, when did I find out about all of that? So udata wonke umntu, everyone, omakhelwane, kwantombi owake wayirhalela. Because ngoku ne-SUV, uhamba i-SUV. Kwantombi owake wayirhalela esengumanyaweni, engakwazi ukuyifumana, wasedata nawo. Even abantu awayefunda nabo, abangazange bajola naye because babembhekele phantsi. Drive i-SUV bajola naye. Remember ke awuzothi uma ujola waba i-SUV ungathenge ama-takeaways because kulala ema-B&Bs because ngeke anzise intombi kwakhe ndikhona. I realized ukuthi uMogai siyabuya emsebenzini because we started a business, we were doing business together. Xa sibuya emsebenzini ufika nje apha endlini ahambe azobe ngo-10, 11 ebusuku. Ndide ndibuza uba mna yimoto le ikwenza wenze ngohlobo because wena ungasahamba ngateksi zange wabuya late. Usuke uyaphi vele after dropping me? Hayi ke iqhubeke ke ixesha ke lihambe. I realized uba uMogai esasidibana enkonzweni a-devoted Christian is drinking. Ematywaleni uthengela abantu utywala, ababekisa utywala olucheap phansi, abathengele an expensive alcohol. I discovered ukuthi uMogai is drinking. Now he was now starting not to come home, come back at 4 a.m., come back at 5 a.m.
So what happened was, I then discovered ukuthi he has pregnanted a lady. The lady I'm pregnant leyo who is a student. Pha esi student nje usistudent ewusu umbhatalela iflat, umthengele ifurniture ngaphakathi eflatini, umbhatalela iflat irent, amthengele ukutya, amenzele yonke into, amnike allowance. Mind you, lo mntu waresign emsebenzini ehola u-30K. The business endithi siyakulo sobabini, I opened with my own money, meaning it's my business. For me to discover that is stealing, I came back with some cash amounting to 14,000. Ndawubeka esayifini. The people who have got password to the safe, it's me and him. I realized a few days later the money is no longer there. When I questioned him, umntu wangayazi imali, but ndim naye esine-password to the safe. And I don't know how it slipped my mind ukuthi ndithi ibuyisa imali yami because uyithathwe nguwe. So idluleke loo nto leyo. I'm realizing uba apha endlini ke mna I have this tendency of yothenga izinto ndizibeke ne-price tag. I'm realizing my things are disappearing. Shoes, bags are disappearing. Kanti if I go to Durban, uMogai uzisa amantombazana apha afike izinto zam. Wazisa apha endlini in our matrimonial bed. Okay. So what happened was, when I discovered ukuthi umithisile, uyondla, uyathini, I then went back and said, since you know, Mogai, you don't have any money, I'm switching off anything that has to do with you. Ugeli indlela wayidelela ngayo umntana akhe engafuna azobonwa ngulo tata because ethi mna ndizophoyizina umntwana. Andithi ufuna kudityanela ama-B&B makuzobona umntwana uthengele ukutya. I was shocked to learn uba umtshana uthi xa uyobona umntwana ezelwe, usana luzelwe, umalume wakhe ongenangqondo wayigcwalisile igrocery boot, thengene nebhakede lika-KFC. Uyobona umntwana ozelweyo, uthenga igrocery for the whole family. I also heard from this other lady ethi, yazi umyeni wakho ndeva ngumntana amasebenza eShoprite, esithi umyeni wakho ufika nabantu phana athatha amatroli agcwele igrocery ayobhatala ethilini. Uhambe swiper ematywaleni, ufika amisa abantu athi baphuza into ezitshipha abathenga utywala obubizayo. Who is working hard? It's me. When I discovered uba ulala nomnye umakhelwane, iwasi lo makhelwane alala naye, udade wabo womakhelwane usebenza kwibhizinesi yam, ndingayitya nepoison, ulala naye. When I discovered that depressed the whole week, ndilele ndaba depressed the whole week. I later learned ulala nawo wonke umntu, guys, lo mntu, and ubanika imali. Kwantombazana athandana nayo unika imali. As a result wake wathiwa ukidnaphiwe, ndifowunelwa phofu kufuna imali. Ndathi mna xa nimbulale ngoba ndikhathelwe wangevela, akho mali izophuma kum. Uba nimkidnaphile nifuna imali, mbulaleni. I later discovered uba pick up intombi, shuthi intombi yayimplenele because wahambe sithi unemali eninzi. I discovered uba kwawomkidnapha oyikidnaphiwe because mna into yandidikayo kuba ukidnaphwa eBizana. eBizana mna, guys, asoze ndakidnaphwa, ngumhlalo oseBizana, akho kwamntu unondikidnapha eBizana. So I then discovered uba ebeyopick up intombi, le ntombi because uhambe sithi unemali, le ntombi yamorganayizela abantu, yathi xa ingena kwabe ngena abafana bacela ukushiya etotala. Endleleni bamkhomba ngesibhamu bamtshitshisa idirection, bamkidnapha ke bafuna izimali. So loo mali leyo gqiba iphiwa kwii-brothers zam because wathi mayifanela mna ndathi mbulaleni, bafanele izi-brothers zam basende i-wallet no-cash send nobani nee-voucher zakoStandard Bank. So uzi-brothers was a useless someone. And njengoba benditheke sasithenge i-SUV, wayiphosta as eyakhe ke uzi-brothers. So kwadlula unyaka na-6 months, I think. So ndathi mna I'm going to Durban and I will need to use my car. Wathi yena uzothenga eyakhe imoto. Okay, it's fine. I go to Durban, eze ngumntu eDurban ozothenga imoto. Asizulanga kanje, guys, from one dealership to another. Imoto esizijongayo is way below the standard of a car we are driving. Ziyoyikisa, guys, like yazibona second hand, ikhatheleyo, zikhathele.
So ndiyabuza kanti namalini ngoku wena sibheka la sibheka khona because inoba sibheka kwi-price range yakho unamalini uzibrothers no-60,000. Guys, ungathi ubudrayiva imoto ye-500,000 ube sewuthi ke ngowena uyothenga imoto ye-60,000. Imali uyenzeni? Andikamazi ke ngelo xesha uba imali yena uyayikhipha. Akayikhupha apha endlini qha imali, uyikhipha apha ngaphandle. Apha endlini uyayazi uba I won't even be impressed because it's my own money. So uyala kuzofika athenje uba undisozimali. So sizule mna ndithi mna ndikhathele. Siye kwenye i-dealership where cars were second hand but good second hand cars. Xa sifika eyona moto sayikhethayo it was 150,000. Lo mntu unomalini 60,000. Didn't I pay 90,000 ukuze aphume nemoto edecent? Mamela ke guys, ndisakhiphe loo 90,000 on kule moto it was Hyundai Accent en automatic. Ndikhupha loo 90,000 lowo, imoto yapostwa kuFacebook eyiposta as if uthengele unkosikazi wakhe imoto. Ndim lo ndithengelwe le Hyundai. Andithi kaloku kwabantu achoma kubo la SUV kwakuyeyakhe. Ngoku la kumele uba kube yeyam because wow, ngeke adrayive iHyundai small car. Hayi adrayive ke le moto iHyundai, although ke sometimes ebebuya afune aboleke le yam. Kwasho ndathi uba ndimbhaqa uba uyatshitha, ndathi eyam imoto yophinde uyithinte because okanye namantombazana kubona le SUV acinga fanuba ubhadlile or acinga futhi fanuba unemali. Andikazi uba kanti ayayinikwa amantombazana imali, iigrosa ziyathengwa. Wena awunikwa imali amantombazana ayanikwa? Yes. Because uthandwa wena. Andithandwa vele. And I'm a money making machine. Xa sendicinga mna kwayilo mntu lo tata ndithetha ngayo because ndanditshate nayo. Nizozibuza inoba ndanditheni. I think ne-mentality yasecaweni yoba I have to get married to have sex iyayenza ingqondo le ube desperate to get married because tell me why ndathatha nomntu owayenometric ndinama-degree not one. Okay, lo mntu unemetric nale metric yakhe ayikho segameni lakhe because ngulo wayihlutshwa sisidaba yesibongo eshintsha amagama eshintsha izibongo. Imetric ayicorrespondi ne-ID. Ndithetha ngendoda endanditshate nayo mna guys, yayingenamva engenamphambili laa ndoda. Kwikhampani eyarezayina kuyo akukho apha yayingaphinde iqashwe khona because wayeno-grade 11 kahle kahle or even grade 9. So because umetric wakhe wawungacorrespondi ne-ID, ndinixelela ngendoda endanditshate nayo guys, because bahle bakumasuti phaa enkonzweni kuthiwe naye nanku umyeni ndiyotshata. Futhi lo wathi mangajolo enzela uba isibhanqa sakho usibone wayenza into because iBhayibhile I don't think iyayitsho yona uba sumfunda umntu lo enzela isibhanqa uzosibona. There are so many women with high qualifications, with degrees in church, who marry mediocre men. Ile desperation yoba ndingumzalwane kufuneke nditshate. Hey mna guys, ndizophila ngoku. I think I have not lived my life I'm going to live because what is this? So ke mamelani ke ugrade 10 wam ukhona laa ncwadi saseyifunda kuthiwa uMakhaya, Thembisa noMakhaya. Ndanditshate uMakhaya guys, bayamazi ke esifunda nabo bafundi Thembisa noMakhaya bayamazi uMakhaya sithetha ukuthini. Anditshate noMakhaya. So iqhubeka ke into sehamba ngale Hyundai mna ndihamba nge-SUV. Umama angaphili ondizalayo. So athi uzibrothers, because these people guys abazii-narcissist, they will act like they love you, they are so understanding. Athi why ungathathi umamakho uhlale naye, uhambe uye eDurban ufike uhlale nomamakho unakekele umamakho because xa seswelekile uzofila guilty uba you never took care of your mother. Yayibona indoda engathi ibhadlile kanti is pushing me away from him so that he can have all the time to spend with all the girls in the world. I'm talking about someone oma Sunday phambi kwebandla athi in the name of Jesus. Andithi ibandla litheni, ndithetha ngalo mntu ndithetha ngayo. Athi isidlo senkosi evuka entombini engalalanga endlini. So ndithetha uba mandihlale naye. Didn't he change later on i-narcissist noba ungakholwa futhi ubu-narcissist akupheli, idemon engapheliyo. Zangathi kwifamily yakhe the reason why emithise ngaphandle
It's because mna bendingamhoyi ndathatha umama ndahlala naye. He never had time with me. Using something he approved, he even suggested against me. But I didn't even care, I didn't even give a damn, because as long as I took care of my mother. So in Durban, before we got married, ndinomzivele eDurban. So ndisamethi in love, ndiqashise ngomzi waseDurban, sihlale sonke Eastern Cape. Saqala sahlala efletini, saphuma efletini eDurban, sayohlala Eastern Cape. So ngoku xa sendibuyela eDurban, andithi ndifuna uthatha umamam ndirenovate, ndikhipha ama-tenants wanika inothisi ndiwakhiphe ndiwarenovate. Kube kuhle, umono wayenawo engafuni uba ndirenovate, efowunela abantu bakwabo esithi mna asikenzi kwanto kowabo. Caba makwenziwe ngaleya mali, kowabo asikenzi kwanto, asikathini. Mna ndirenovate umzi waseDurban, ofuthi owamzi kwangomzi wakhe, because wafika ndinawo. Mamela amadoda bathini? Amadoda not wonke, but athi xa ungumfazi or you're a woman and unomzi wakho, you are trying to be a man. Whereas amadoda amaninzi abakwazi ukwakha umzi. Badinga umuntu owesifazane ukuze avuse umzi. Yile nto kuthiwa umuntu umethathe ukuthi uvuse umzi. So mna ndiqonda uba ke ngeyam intloko futhi yandinceda eyo ntloko, because wow, sebendithakatha kwabo bendithengela inkani, ngaba ndabuyela phi? Uba zange ndilandelele inkani yam ndithi ngoba le mali khange ndiyinikwe nguye ndisebenzele kanzima, ndilungise umzi wami eDurban uhlaleke ube mhle, ube comfortable, ndithathe umama ndihlale naye. Wabe yena egijimisa amantombazane, because that's the only thing he knew how to do. Wabe egijimisa amantombazane, mna ndalungisa umzi umzi wami wamhle. Lo mzi zange undincede, wandinceda seke engasekho yena, sefile. Ifamily yakhe seyindikhipha kwaphaa kuphinde kwakha le yam imali. Seyindiqashela abantu, indithakatha uba mandithakatheke indiqashela abantu. Iinkabi. Uba mandihambe emzini wamandla am. Futhi uba abantu zange bandikhuze mna ndandifuna ukufika ne-TLB ndidilize wonke amandla am. One day maybe I'll do that futhi. They don't deserve to have amandla am. They don't deserve. Shinqaba lakhe. So ndithi ke guys, laa mntu lowana undihlukumezile. Nizoyiva uba you are asking yourself uba uhlaleleni. You understand? Mna guys andazi kwamali emyeni wami. Nizobuza wahlalelana. Nisazova uba ndahlalelana. Nisazova uba ndahlalelana. Okay, so mna when I discovered ke ukuba okay, uMithisilo's Brothers wondla usenoma 7,007.5 as allowance for umntwana ongakagqibi ndisho i-6 months. Ugirl uyarentelwa kwenzelwa yonke into. Mna ndakhatha imali le isegameni lam, ndayikhatha imali wasala ungabi namali. Xa sengasenamali, not him telling ubaby mama uba unkosikazi ukhathe yonke imali, hamba wena uya e-maintenance court. Vele we are married in community of property. Married in community of property, i-maintenance izafakwa apha kuye ondle umntwana. Xa bebemithisela mna, uzoqomba umntu wayithathe nomntu ongenaplani. So ugirl ke was advised ukuthi makaye e-maintenance court because uzibrothers akasenamali. So that e-court xa besithi makondle, xa yena u-unemployed and akanamali, and then utshatile umfazi nemali, kondla umfazi. Okay. So ke yabuya kwi-sheriff nencwadi. Yafika incwadi embize court ngedate ethile. Yafika lo date, xa kufika lo date, the day before, athi uzibrothers kusasa idate ye-court, but yena akaqonda uba uyaya, akanamali yepetroli. Zibuza uba why engayi ngeteksi, wayefuna ukuhamba ngemoto kodwa akanayo imali yepetroli, wayengagibeli iteksi, wayezoya iMontelif, andazi iMontelif or iMontfrey, but something like that. Inoba iteksi i-90 rand or 100 rand, 100 rand ukuya 100 rand ukubuya, but ke uzibrothers because unemoto and unomfazi uzofaka upetroli, not me silandelana siyofaka ipetroli etown, ndifike ndimfakele because ubeseliphara hlobo loba ngeke umnikele imali angayoyiphuza. Ebesengasakwazi laa mntu ukuhlala esober, indlela into ebeseyiyo bengasakwazi nokuhlala esober. So ndimfakela ke ipetroli, ahamba ecourt ke, xa becourt ke afika athi ufuna i-DNA ke, imali ye-DNA iphuma apha kum, imali ye-DNA ndisazi noba yoyi-2.5 na. Iphuma apha kum i-2.5 ye-DNA. Andandiskenywa, I don't know if government uyenza free DNA or uyabhatalwa na,
but kwafunwa imali DNA. Okay, so yenziwa i-DNA. Fast forward, umyeni wami usweleka azikaphumi results ze-DNA, kusalindwe zona. Ikhota ayikwazi ukugrant ithi yondla umntwana ingaphumi i-DNA, especially if uthe wena uzokondla xa kuphume i-DNA. So asweleke kumyeni. I think waye e-court in January, because I think I was burying my mother. I think waye in January in court. So kushaya March ke ayikaphumi i-DNA. Kuzophuma i-court date yama results e-DNA nje, aphuma usweleke Saturday, iphuma i-date isithi ngoLwesine. Yena usweleke Saturday. Nanso ke imbokodo yomfazi, indoda iswelekile ihamba iye court iyobona i-results zomntwana wendoda yayo. Idliso lisasebenza. Ndihambe ndiyobona i-results zathi ndifike zithi 99.9%. Okay. Usbrother zohlele echilo kuba yena akenza i-DNA kube doubt umntwana yamazi ngowakhe. Okay, nami ndandibona buyafana naye, but ke I was not sure, because there was a time, guys, I became a psycho. Laa ndoda yandiza psycho, guys. There was a time ndaqasha omnye umfana uba makajona laa ntombazane. Ndambhatala lo mfana, laa mfana was a student ethuso. Ndambhatala bajona lo mfana, imali yaphuma kum yamadate. Ndathi xa sefujole naye, xa belele embhedeni athathe ividiyo yoba balala, aphinde mhla hamba athathe ifowuni, exuthi ifowuni. Ndandithe futhi athathe nempahla zonke ngoba zithela umyeni nami, but ke zange ngifike lapho, wathatha ifowuni. So into endayidiscover kulaa phone, guys, usisters waye yisebenzisa i-private party yakhe for imali, kwakungendoda. So it's one of the things that when I i-DNA ungabosithi umntwana umthembile uba ngowakho, because kwakungendoda ethi hi baby ubuya nini unibona nini, abanye bayambona abanye kuloo phone nje kwakubusy. So that's when I discovered uba ubusy ugirlgirl. Okay, so ayike into ye-DNA ke iphume umyeni seswelekile, kuyamna nalapho all the way, driving all the way to Montelief ndiyojonga ama-results e-DNA. Yaphuma ke i-DNA, usisters nguye weva ngamba indoda yethu ke iswelekile. Loo ndoda ndiyishiya kanjani uba nale ndoda mayisweleka, guys, uzuqonda uba uThixo wayendikhombisa uba akhange ube nandoda. Ngomina afa ngayo, ufa ehamba ne-side chick. Ufa ehamba nenye ye-side chicks eziyinqwaba, guys. I-side chicks zakhe ndingazibala kutshona ilanga awayinazo, zonke uyazisponsorisha. So alentu ke ngosuku asweleka ngalo, usweleka uhamba nomuntu wesifazana who was a side chick eyikhona ngelo xesha. Lo sisi waba kwicoma for 3 weeks, but usisters, because it was not her day, uyaphila uyahamba ngeenyawo zakhe zombini, uzidlela uraf. So igqithekeleyo ngeli xesha ndingcwaba umama ngoJanuwari, umama wam usweleke ngoJanuwari, umyeni wam usweleka ngoMatshi nge-2. So ngeli xesha ngcwaba umama ndibhizi ndiyalungiselela, so kube nevoice endixelela uba umyeni wakho kukhona apha yakhona and le ndawo aya kuyo irongo, mfowunele right now. Ndimfowunele ndibuze uphi, athi yena ndisendlini, ndithi manikomakhi sasisakha ke phaa kwabo, wayithi ndirenovate edebheni kwabo ngekhuwanga, phofu kwakho yimali yam. Mhla ndichola ixesha ndoze ndiwufote lam zindinikhombisa. Hayi ndilentuke ke ndimfowunele ndithi uphi, athi yena usendlini. Ndithi unikomakhi ifowuni, athi yena hayi ndiyadlala ndikho sendlini, ndisendlini yelideke. Ndithi yowenzani lapha, athi uyenyangeni. Ndithi yowenzani lapha, athi hayi iwari yam zezi moto zitshayisayo kokoko. Ntonto ndasesihamba inyanga ngoku. Ndathi mna ndilanda apha etawuni sihambe sobabini, sihambe ke siyofika lapho kuloo nyanga. Sihamba sixabana apha endleleni, ndiyabuza, since when do we go to inyanga? And how come you were sneaking, not wanting me to know where you are going? Why were you doing all of that? Ayike xa sifika kwinyanga ke, inyanga ithi why nihamba nixabana apha endleleni. Ndithi uzosixelela wena, ndithi inyanga. Ndiyinike attitude because I don't even understand why we are here. So inyanga ke ibese ingathi ihlola indaba ye-accident. Caba sebethethile uba hayi lo mfazi uyeza ke ngoku, asisazi ukwenza ngohlobo besokwenza ngalo. Then inyanga ibese istika entweni yoba andibafumana abantwana, inebhodlela lona elingakwenza loo matyhubha aphinda akhule. Andihambe ndiyisho lona indaba yoba ndaba na 2 ectopic pregnancies, meaning no more babies for me.
So that's why his brother was busy going around trying to make babies. So inyanga ke bese ithi inebhodlela ekufuneke izondenzela lo ngiphinde izolithatha. That's how I got contacts zenyanga ke. Okay, it's fine. Ndingcwabe umama ndigqibe ithi ingqondo yami ayihluza. Ndiqonda ukuthi ndicontacte lenyanga. Ndicontact ndithi ibhodlela lami li-ready ndizolanda. Athi ke yena ewe li-ready. Athi nobani apho ndithi ndilodwa. Athi please come alone. I have something that I need to tell you which is very important. Not me being excited ndithi ubani ndiyaya. Ndihambe ndiyofika xa ndifika kwamna sendihamba ndilahleka because remember I only went there once. Xa ndifika phayeni ithi inyanga sisi ngaba kudala wahamba kulamzi indoda yakho yakudlisa. Ndithi mna how do you know? Athi andithi idliso belilandwa phaa kwam. Abesethi ukhona intombazana enje ejola nomyeni wakho. Loo ntombazana ihamba phaa kum. Ifuqa umyeni wakho ngamayeza ihamba phaa kum. Ayicacisele intombazana ndiyazi le ntombazana uba ngubani. Lezi tsheya kwizinto e-airport. Athi umyeni wakho beyakhela kwayo laa ntombazana. Hayi ke athi laa ntombazana uyakhela noyakhela umzi le imzise apho uba makadlise wena so that bezokwazi inoba umyeni wakho beyathetha izinto uba kahle kahle umuntu ozamayo nguwe. And for sure ke bethetha because laa ntombazana yayifunda naye babefunda bonke umatric njengoba ndisithi ubesethana nabantu ababengamboni kwiligi yabo ngela xesha. So hayi ke ndiyazi uba ndidlisiwe but andingayihoyi imali le nto yokudliswa because andingomntu ohamba nyanga, andingomntu ubhilivelana kwezo zinto, ndingayinaki le nto yoba ndidlisiwe. Ithi ke le nyanga hayi ngaba kudala wahamba kulaa mzi. Okay, but ngoku xa sendiyicingisisa umyeni wam ndandimbetha. Wayethi xa ibe ngabofa ekuseni ndimngene ngenduku ndimbethe kugcwala igazi miya xa ndibona igazi. Alima la foto asendele ii-siblings zam asendele nabantu ke abangani bakhe nabantu bakwabo. Xa ndimbetha ndandisithi khipha le nto ndidlise yona because ndihlaleleni apha. Tell me why ndihleli nawe useless awunamali. I-sex life is dead because uzibrothers kaloku ngulo wayethe nawe nqana nokundithinta because andizali. Uthinta abazalayo. So ndimbethe ndithi ndihlalele ntoni, tell me why ndihleli apha. Undidlisile, khipha le nto ndidlise yona. So ke guys lo mtshato wami was 4 years but ungathi 40 years. So ke ubeseliphara ke uzibrothers. Ubeseliphara. Xa ndisithi ubeseliphara ndithetha ukuthini? Ubesengasakwazi ukuhlala esoba. Ubesehlala enxilile. I think ubesedliwa ziingxaki zakhe because bengasakwazi ukuhlala esoba. Ubede anxile in such a way that azibhoshele. Ndiyakhumbula ebuye ezintatha buye enxile bengathi bebhuquzwa emhlabeni. So afika lale angala xesha elide avuke adonse iVasco mabhoshe apha ekamereni. Ndithatha ifoni ndimvidorize ngabhoshayo because ndaqa ndambetha ndathi uyazibona buphi utheni uzobhosha endlini nje. Ndamvidorize wabhosha wagqiba wathathele iphepha esula ndathatha enye iVasco ndequmale apha abhoshe khona ndathatha ndayikhiphela phandle. Ekuseni ndiyamkhombisa ndithi jonga ngicela uthatha ikaka yakho hamba uyichitha uhlamba iVasco. Not him saying azange akake. Uba ndingathatha la video futhi bekuzoba ndim okakileyo. Wandilisa efonini because ndandisithi ndizomtrendisa because vele ndasendikhathele nguye. And understand kwaba bandandihlaleleni because ndasendikhathele. Waxutha ifoni ke wadelete loo video ke zange ndikwazi umtrendisa kwakufana ndimtrendisile. Isela guys, Isela, he was stealing from me. Every chance he gets, he would steal. Another thing, beseli mene. Uzothetha into ayiphike ngoku. Ube ngathi wena uyageza apha entloko, uzoyiphika ngoku. Phika yonke into mene lo muntu. There was this time sisedebheni utatam wayezobona umama. So utata mambuza uba ayibo mkhwenyana intombami yayizala nje ekhaya unayo umntwana futhi ukhona nomntwana wesibini qha wasweleka. Why xa ifika kuwona afika angazali? Yo elimene not him saying zange ndimxelele uba ndake ndaba nomntwana wesibini wazi umntwana oyi-1. Uxoka ezimpondweni uxoka kumba utata wayengekho ndandizombetha because why uxoka? Why uxoka ufuna uzama ukuprova ntoni kutata? So beselimenemene ke guys eliphathisa ngentloko umuntu azophika into ngoku
ngoba ithetha ngoku. Okay, xa ndifind out ukuba uyandebela uzibrothers ndimconfronta, wathi awuyazi uba intaka yakhela ngoboya benye. So xaba ndim lo kwakhelwa ngoboya bam, and ndiyamsola lona uba waseneplans izoba uzotshata ubaby mama. Ikhona indawo endiye ndayilibala uba wakwathenga i-RDP ngala masenti ndandimnika wona, wakwathenga i-RDP. Lo RDP wangandixeleli, ndixakiwe qha xa ifika kwiloyi, iloyi yamazi butshatile iyandazi okwam. Ifika iloyi ifuna i-ID, ikopi ye-ID yam, because ayikwazi uba i-process i-transaction ngaye kuphela. Wathi yena ndiseDurban. Ndamva ecele ikopi ye-ID, ndamthumelela. Ndathi xa sendibhuquza ndifumane emaphepha endlu, ndiyambuza wathi befuna ibe yi-surprise. Wathi ukhumbula ndifuna i-ID yakho. Guys, that was a lie. He was never going to tell me, because it was over a month or two. He was never going to tell me. When was he going to surprise me? Ndisola uba mna bebeplana nalo baby mama, ndithi akamazi uba sisidomdom into engayazi kwaba imali iyasetyenzwa. Beplana uba bazo okanye kwakuthiwa ndizobulawa ndazi. Kudliwe imali yam kuyohlalwa bayohlala emzini wabo. Ngoba ke wagqibele efile uzibrothers, umzi usitshatile, ndithi umzi ngowam ndawuthengisa, angafuna o-RDP wayitheyile town. So wafa kanjani ke ngoku? I'm sure people are curious. Not abantu bethi ndimbulele. Ndizonibalisela uba wafa kanjani bese nendixelela ewe ininzi into andenza yona, kwafana ndimbulele. He deserved to die. Kwafana ndimbulele, naye wandibulala ndiphila. Izinto ayizenza kum wandibulala ndiphila. So not people saying ke ndimbulele. Ufa njani? Uqala nge-14 February 2019 ubhala kuFacebook uba usweleke kwi-car accident. Ubhala nje uyaphila, and ubhala ngathi kubhala mna. So xa ngaba abantu bekhomenta, atsho nendawo, atsho nexesha, zonke ezo zinto ezo. Abantu befowuni, abantu basuka kwindawo bezovela. Nanku umuntu uyaphila. Wasogqiba wazothi ifowuni yakhe ibihekiwe. Wasweleka nge-2 zikaMarch. Nge-1 kaMarch umtshana isusele topic athi malume, ngobhala kuFacebook ubuswelekile, uzama ntoni, ufuna ubheka uba abantu bakuthanda kangakanani. And ke kwarespond umhlaba wonke, guys, lo mntu wayithandwa, because apho wayefika khona wayidiza. Imali laa mntu wayingenqeni ukuspenda, wayenganqeni ukuthengela abantu izinto. Uba uphuza uzokubona uzokuthengelani. So wavungama umhlaba wonke kokufa kwakhe okokuqala ekufake kuFacebook. So ndithi mna kona njengoba unomntwana ona 11 months, ucimba laa mntwana uzokhuliswa ngubani? Ungava umzaleli buzomkhulisa ngoso ubonakala ngathi uready ukufa. Wathi yena vele uready ukufa. Mna ndizomkhulisa njengowam umntwana. Loo ndoda le izodibana nam ndixeba nabantwana ababini. Uyambona umthakathi noba sesekhukhweni lokufa usafuna ukundondlisa umntakhe, usafuna ukundondlisa, because he was playing with my mind. He knew he was going to die. He was playing with my mind. Uba mna noba sehambile ndithi hayi ndihlonipha amazwi omfi. Umfi obendishiye nantoni? Umfi wandishiya nani? Nothing. So asweleke ke. Xa isweleka ke guys, uzuqonda uba uThixo endikhombisa uba akhange ube nendoda apha, ubune nephixiphiqi lephara lomthakathi, le ndoda ibikwenyanya. Akafi guys ehamba nentombazana emotweni. Laa ntombazana yaba kwikhoma for 3 weeks. Zange imngcwabe nomngcwaba. Ufa uhamba nentombazana emotweni, usoqomba ifamily yakhe ingandithandi. The audacity to stand up and tell me umyeni wami uswelekile, usweleke ehamba nentombazana. Nithi mandenzeni ngalo information. Umdala, indoda endala, ingwevu isukume itsho uba umyeni wakho usweleke ehamba nabani. Does it matter behamba nabani because lo mntu andimazi? So why should I be told about that information? So ke uThixo, I think uThixo wabona uba hayi makamthathe, sendimoshe kakhulu, because tell me why ndihleli apha ndingaphumi kulo mtshato if really kwakungekho korobela phakathi. Tell me guys, mna abantu bayandazi I'm a very smart person, andilinde kuxelelwa ke mna ndiyazibona. Even now when I sit and look back, ndandihlalele nina, it's like la 4 years ungathi ndandivalelwe somewhere apho ndandingazi uba liyaphuma or liyatshona. I was just producing money. And guys, ngaba ndikude elifini if kwakuthiwa la 4 years ndandindodwa
or ndandinendoda eyayibhadlile, not le esisilwane ndandidibene naso. So ke guys, ndifunde ndoni? Into yokuqala ngathi ndiyifundile guys, bantu besifazane ndiyazi uba anizondimamela. Never settle for a broke man. Never settle for a broke man. The same way men don't settle for an ugly woman. Never settle for a broke man. Rather be alone than being with a broke man. Indoda ebroke ingakubulala, ikubulalela into zakho. Enye indoda mayikondle ukukhombisa uba iyakuthanda. NeBhayibhile yasho nje uba indoda will support his wife, will support his family. Enye into, umtshado guys mawungawahlanganisa amafa. Lo in community of property uzonibulalisa ngamadoda. Guys, amadoda angoko asebeka i-feelings ecaleni, achate umfazi osebenzayo. Bababiza ngokuthi ngumfazi onengqondo. Ingqondo ke emadodeni xa isithi umfazi onengqondo, asho umfazi osebenzayo uzisa imali endlini. Abantu abafazi babengenangqondo kudala ngoba bengasebenzi behlala ekhaya, babenengqondo. But nowadays mayisithi ndifuna umfazi onengqondo, uthi uba ndifuna umfazi one-fat paycheck. Fat paycheck. Imagine guys, uba ndandisweleke kuqala, umntanami lo ndabanayo ndingakatshati, wayezomkhupha kulandlisa eDurban athengise landlu because zange wandithanda lo mfana ebendenyanya guys. Endenyanya, serious. Enye into endingayicebisa abantu, ungavumi nakhe ngakwabo. Ungavumi nakhe ngokwabo. Andikwazi ngokuhlala kulaa mzi wakho imali yami ngenxa yefamily. Baqale bamanipulate umphakathi, nomphakathi nawo wamanipulated uba ndimbulele, so that everyone can hate me. So gqiba bandithakatha. Xa sebebona bandithakatheki, bandifunela inkabi. Mandife mna after ndakhile. Shothi bendiyokwakha pha. Only God knows why they were not involved. Or maybe it was just a movie. It's just me who was an actor, but I was not aware that I'm acting, or we are acting here. But guys, ikorobela, I believe wayendidlisile lo mfana because what is this? Imbuzo ibimile ibuza uba ke ngoku umntwana wamondla na njengokusho kwamyeni wakho. When ndamthatha umntwana immediately ungcwatywa, wayena 11 months. Ndahlala naye umntwana wade wabana 2 years. Kokuhlala naye umntwana ade abena 2 years ke. Umntwana ona 11 months uphuza ubisi isipoponi, udla unxiba ipampers. Nditshintsha ipampers, ndithenga impahla, ndiyenza yonke into. Ndiqasha umuntu ke ngokuba makahlale nomntwana akline agade endlini because mna kufuneka ndihambe ndohasilisha. Business inimele kufuneka ndiyakume ndiyobona uba i-operator kanjani. So ndenza zonke ezo zinto ke ezo, ndihlale nomntwana. Ndihleli nalo very same mntwana umama wakhe wayicela ukuba ndingambulala indoda isaphila. Ndihleli naye for 2 years, up to umntwana wade wabana 2 years. Ndisengomthakathi ngoku because ayisekho indoda ibithumela imali. And ndilibala one thing, kwabuya yona enye intobazane yefamily yazo ndigobhozela uba uzisisters ubuyile efletini ethwele imibhede, ethwele ifurniture leyayithe umyeni wami because kaloku akusekho mntu uzothutha imali, uzomnika imali yorent, amnika imali yokuhlala efletini. So ke ndahlala nomntwana ke. Umntwana wabana 2 years, ndimphindisa xa sekutheni ke ngomntwana, ndimphindisa ke masendibiza lithongo ndiyothwasa. But leyo kuthwasa ngos story of another day. I don't want you guys to be questioning that and to be nibe nibuza ngayo. Izophinda ibe khona ivideo yayo. Uba ndihamba ndiyothwasa xa sekutheni, kodwa ke ndandithwasiswa iBipolar. Nizobona kwezinye ivideos uba ndiye ndathi ndidine eBipolar. Okay. Ingabi namsebenzi ke, ndihamba ndiyothwasa ke. Amnye umbuzo uthi imoto ziphi ke ngoku imoto? Ziphi imoto? So imoto le ye-150k owayihamba ngayo yile waba ongena ngayo kwi-accident, yaphelela kulo accident. I-insurance yakabhatali kuba naku waxoka xa ithatha i-insurance. So guys, apha emakhaya, never lie when you're taking out insurance. Zange ibhatala ndimamisa i-voice note, ndaxola mama. Iphi SUV yam ke ngoku? Not i-SUV imlandela umyeni, ivele ime ijeme, ndihambise kowayo, ingagqini no 3 years, ndihambise kowayo kuthiwe ayina i-engine iphelile, ifuna ukureplace i-engine. Yinto nenzo loo nto, yi-negligence. Bathi yi-negligence, bendiyidrayiva ingenamanzi ingena-oil. Bathetha yimoto entsha esahanjiswa kwi-service at certain kilometers or 12 months. Imoto megaraji bakutshekela u-oil, bakutshekela amanzi.
ndithetha ngaloo ke mna guys ba ndathi xa ndisithi bank lathi bank sizothumela umuntu ayochecka kwabuya ireport ethi negligence on my side, so mna mandibhatalela imoto engenayo. Mamela ke nothi ke elinye ithimba kusukuma umuntu emcimbini ampole athi uba hayi usibanibani wathwetyulwa sithi ngexesha ngcwatywayo, basho usibanibani ke ngumyeni nami, ngexesha ngcwatywayo usimbeka kwasibanibani simkhiphe kuba makabukele umngcwabo wakhe. Awushawubukele kumngcwabo, emngcwabeni kukhona umtshana wakhe owamkhombayo wathi nakumalume bamthatha bamgijimisa esibhedlela. Xa sandisiva umuntu ompolileyo uba uthi wayibukele shothi wayimbona nyani. Sidlule ke apho guys, kwathiwa because sasifuna afe ngalaa moto ibomvu wangafi ngayo. Laa moto ibomvu siyithwebulile ayizohamba xesha lide. Le information ndiyiva imoto ebomvu isahamba yama ke imoto ebomvu ke yi-SUV le kwakuye yami, kwakufunwa angene engozini ngale yami imoto. Uzuqonde kwakungumona because wayengangeni ngale yakhe imoto kufuna angene ngale yami. So bapala kabantu eyonto yaziwa phaya elalini but ke ngeke bayithetha abantu, kodwa ke umuntu wampola emcimbini bantu bamva, futhi ke siyabazi abo bantu nabanye abantu bayabazi, kodwa ke andikho lapho. So ke imoto zaphela ndaphindela eteksini guys, ndandithatha umntana womyeni nami ndiyongena naye eteksini sami. Uthixo emhle ndavuka ndayikwazi uthenga imoto, futhi yangabi yi-1 zambini. Ndabuyele emotweni because xa ungenguye umuntu weteksi uthixo engakubekanga khona apho. Andisho uba zange ndahamba ngeteksi, ndahamba mna guys ngeteksi for a very long time, but uthixo xa sekubusisile no one can take that away from you. So abantu ababehleka ke bethi yo ubethwele indoda izinto ziphelile uhamba nathi emateksini. Umuntu adaphahluke ungena eteksini athi yo sesihamba nawe emateksini, kanti ke ngathi andihambi ngeteksi ndidibana naye phi because mna andinguyena lo mntu ahamba imizi yabantu, andinguyena lo mntu ahamba ethetha. Ndathetha naye phi ndathi amateksi andiwagibeli. So ke abo babehleka hopefully uthixo sawababusisa abasahambi ngamateksi because ungathi iyabahlupha into yoba babone umuntu ehamba ngeteksi. But ke mna ke zange ndihluphe into yokuhamba ngeteksi kuba ndandingayiqala iteksi. Nangoku if anything were to happen ndiyongena eteksini because impilo mna ndiyayazi uba impilo ingakuthatha ikube kwenye indawo. Never undermine umuntu ophansi because one day uzoba phaphansi. So zahamba ngolo hlobo ke imoto zaphela ngolo hlobo, kodwa kuthixo waphindwa ndivusa wathi no you are my favorite child. Uzivumile wena ezinye kodwa wathi hayi leyo ubuyogibela iteksi yona ndiyakhupha nje with immediate effect, wanibusisa. So ngaxesha ke ndi-frustrated kuphela kwasani nami ndiyanjelwa zingqondo. Ndivente ke ngoku ebazalwaneni uba ndibalisa uba yo guys kwenzeka 1 2 3 4 5. I don't want to lie guys, the majority of the people ababazalwane ndathetha nabo azange bahambe bedlulisa ezo ndaba, but there was this one person, and it's always a lady guys. There is this one person circulate voice note namsendelayo nandisithi sendihamba ngamateksi kuphela emoto kuphele imali sendike ndidinge nemali yothenga ukudla because guys I went to that far apha kwase kunzima uthenga grocery endlini. But still njengembokodo umyeni wami endicelile wandithemba wanzokhulisa umntwana, isipopane sasingapheli. Ndiyanixelela uba ndanditshintshe ipampers xa kufuneka ndiphinde ndiyohasilisha kwibhizinesi kwafuneka ndiqashe u-anti uba makagade kaloku umntwana funeke enakiwe nemali funeka iphinde ingene. Uthixo wandivusa ndavuka ke khonapho ndavuka guys, ndivukile ngoku andinaxhala. Guys, khona into endiye ndayilibala uba le ndoda lena yayingandithandisisi. Nothi mna ndithatha isihlobo ndizohlala naso umntwana nje omncinci. Le ndoda ilala naye. Xa ilala naye imthembisa bizomphindisa esikolweni. Ndibona lo mntwana esemane endinike attitude. Abantwana lingana nabo abalisa uba usibanibani ke ngulo mnye nami uzondiphilisa esikolweni. No khona umntwana omane ndixela uba yazi usibanibani mane sithi umyeni wakho uzomphindisa esikolweni. Ndingayinaki mna le nto guys, ndingake ndiyihoye loo nto leyo. Ndathi mhla ndeva uba u-anti obendigadela umama wafika omnye phezu komnye ekamereni lam guys, eThekwini kwam. Ndifuye zombini ezi, ndifuye isifebezi sasekhaya, ndifuye nalona itotolozi yakhe ehamba ifakwa.
omnye phezu komnye ekamereni lam kwam kwakukwam ke pha kwakukwam yabona ke pha kwakukwam ndizoyiva seswelekile guys umsindo ndandinawo ngathi ndingayorhumba ingcwaba lakhe ndimvuse ndimkhate iipieces because uwenzile amanyundululu wenza phaya uphinde uzowenza pha amanyundululu apha kwam Hlongwe phinde uzokwenza amanyundululu hayi mna guys lo mtshato lona undihlukumezile futhi uyiphazamisile ingqondo yam niphi efuna ukufa nami ngengozi yemoto okokuqala esenza lento kudrayiva yena ndiyipassenger avela ngene kwi-oncoming traffic ndimkhuze ndithi buyela ngapha abuyele xa sesifikile endlini ndibuze yintoni ubuzama uyenza umthetho wakho ufuna ukufa athi ewe ndithi ke mna ke uyabona ke le nto ubuzama uyenza I'm giving you my blessings uyenze xa ndingekho mna ndikakhathali ukuphila yayibona likukhathalisileyo wena ukuphila i-right andifuna uyazi but next time try that when you're alone so okwesibini ndimo drivayo avela ngena ahlala apha ngasemva kwe-driver's seat xa sendiphakathi emgwaqweni ndibalekisile andibamba ndikwitsha apha emqaleni kwaba ngithetha uba ndingangena engozini yemoto ngala mini so loo nto leyo yaye yandishiya nengqondo ezibuzayo uba ingaba ufuna sife sobabini engozini yemoto okanye uzama ubulala mna engozini yemoto because kaloku xa ungena kwi-oncoming traffic mhlawumbi uyazi wayezophepha ngam kube ngathi besengozini yemoto yena wasinda nakulena andikwitsha umqala angemva kwam yena if ndandisenza ingozi phayana ndimo wayezolimala ndiphambili so and yena wayiyazi laa nto wayeyenza so ke wayefuna ukufa nam ke uzibrothers wayefuna ukubulala mna ngengozi yemoto qha ke uthixo emhle ndingenzanga nto ndingonanga mntu mntwini qha ndona ngokuba ndivuma utshata naye nasi isono sam endasikhomithayo mna so sigqithe ke apho izichitho ndizifakwa ngubaby mama izichitho ndizifakwa ubaby mama ubonile part 5 ndimkhulisela umntwana odwana 2 years lo mntwana ndimkhulisa emvani kwezigameko zezichitho andithi undichitha ngoyisaphila indoda unethemba loba izoba yeyakhe funa ube yeyakhe isichitho wayendifake sona kayisasisibi wayethi umyeni wami esasuka ebhizane sizedebheni ngendiqalise ndirhude isisu sam sove siphenduke uyothe ofika kukubi kusembula kwembeso andithethi ke usagqibela ukuyocansini mhla sathi siyocansini umbhedo wawugcwele umrhudo endazuba uphuma phi butyhatyhatya bomrhudo ophuma kum khiswa sisichitho umrhudo hayi ke wayesendibiza ngento enyayo ngekalale nento ezinyelayo utsho umntu lo wazinyelayo ndamvidorayisa mna ndifaka isichitho ba ngala mantombazana ahambe warhuqa laa baby mama wayithi xa zibheke ezibone ngumedem phofu andimblame babeqhathana xa behleli babeyithethe yoba hayi wena zoba nkosikazi andiyifuni leya ndiyayiyuza or whatever he was saying kwazi uthixo uba wayefika thini phayana yintoni eyayinika lo i-confidence yoba kusasa uzoba nguye umedem nithini ndimphupha yena ubaby mama lo ndiphuphe ngathi umamakhe I mean ungathi kuza yena afike ungathi ndiyazi uba undifaka istroke ndithandaze ndithi in the name of Jesus abaleke kubuye umamakhe andithandazanga wabaleka kwayilo mamakhe umyeni wami andivuse ndithandaza ekusena ndibuza athi indlela ubuyithandaza bekutheni ndithi mna not ubaby mama wakho na efuna undifaka istroke ndathandaza wabaleka wabuya umamakhe ndathandaza wabaleka hayi ke umntu osemathandweni ngeke ayikholelwe kwayiloo nto zange ayikholelwe futhi nam I was not even expecting him uba akholelwe qha ke ndandimphela kuba wayendibuza not him afowunelani nobaby mama ubaby mama kube ubaby mama ofowunayo afowunele umyeni wam athi ndiphuphile unkosikazi wakho abuze omnye uba umphuphe ethini iwesi nayo uthi ukuphuphile hayi ndiphuphile unkosikazi wakho endithandazela ethi undikhipha amadimoni ethi in the name of Jesus. Oh, what a coincidence.
What a coincidence. But uzibrothers zangafuna ukuyivuma uba ubendizama ngento ebendizama ngayo umuntu wakhe. Sisithando sakhe kaloku ndim inja apha. Sisithando sakhe isi. Hey, hi guys. Ngoba guys, thina abantu besifazane siyavisana inhlungu, but ke andimblame usisi. Because indoda yafika kuye yathini? Yathi ayitshatanga. Ufind out ubitshatile indoda kuFacebook, yangazibizi ngegama layo lamanyani kuFacebook. Abamaziyo bayazi wangazibizi ngegama lakho, engunamba ntontoni. So uyayazi ke kona number yomuntu uFacebook uzathi people you may know. Baby mama athi xa isithi yo ngumuntu wami nje lo, xa isithi andithi beposta izithombe phaya post ethi uthenge umfazi imoto. Ziphaka izithombe, wayengandithanda lo hlobo loba ndiposte, but because kwakunemoto phakathi so wayendiposta ke. So wabona uba lo muntu utshatile lo mconfronta, upregnant ke lo xesha wasikhipha isisu, esikhiphela uba utshatile. Andikwazi uzalela umuntu otshatile. So ke caba ke indoda lena baphinde ke balungisa izinto baphinde bamithisana okwesibini ke. So but imessage endinokuyithetha ndiyithetha kubaby mama. Ndingathi sisi utshatile ngoku, utshatile. Unxibe ezi zihlangu zami ndazinxibile, utshatile. Xa ucinga ezi zinto wawuzenza phaa kum undifaka isichitho ufuna undikhipha emtshatweni. Amantombazana akazuzenza ezo zinto, akazumfuna umyeni wakho akufake isichitho uba phuma apho owakho umtshato. If abazenzanga, good for you. But I know mna Karma knows the address. Andithi wawurongo apha. But wafind out uba utshatile umuntu waqhubeka wahlala wazama izichitho. Wazama izichitho waqonda uba wena wanditshata kuba wayengakadibani nawe. Wena you are a different kind of breed. Funeka be nawe uphume mna. Uyazibona ke ngoku sisi ingxaki ke ngoku wena usele nomntwana ongenatata ekufuneka umbambe ngamazinyo umkhulise. Ndingcono nam uThixo wami nawandilamlela wathi mntanam, my favorite child, awuzusizalela esi sibhanxa. Ndandilila ndifuna umntwana ndingazi uba uThixo uyandikhusela. Ndandilila ndifuna umntwana. Imagine ngoku ndigowishayo uba it means benzogowisha ndibe abantwana ndenzobahlukumeza, benzaba-abuse abo bantwana. Futhi babezovele bafane naye, iwesi nalo wakhe afana kanganaye. Babezovele bafane naye nse, ayinoba bantwana benzoba-abuse ngangendlela laa ndoda eyandiyivuruvaya ngayo. So lithi ke lam sisi, njengoba ndase ndingumthakathi mna, ngenxa yoba wena uzalela indoda yam, secaba ndikaphoyizina umntakho. Basazoyizalela indoda yakho le utshate nayo sisi. Bazoyizalela, usazoba ngumthakathi. Kusazofuneka unyamezele isichitho sisi. Kusazofuneka unyamezele umyeni wakhe engalali endlini lele kuside chick. Kusazofuneka unyamezele endlini imali iphuma inikwa ama-side chick because lena yona into ayizungabuyi ngawe. Andithakathi ke mna sisi, umama engathakathi andithakathi. But nje ndiyatsho uba izinto ezinjena wena zivamile uba umnikazi ayive le nto ebekade naye ezama uyivisa abanye abantu. Andikublamela uba umyeni wami wakufuna ezazi butshatile. Ndikublamela into yoba undifake izichitho. Undithakathelani? Ndake ndeza kuwe mna ndathi ndiyakuthanda. Undithakathelani mna? Undifakelani izichitho? Because le maxaka wandifaka wona isenza ndenyanyo nababanye abantu. Mna sisi ndiyazisebenzela imali. Funa ndihambe ndiba nezichitho nebhizinesi ingahambi kahle ngoba undichithela ipipi. Hayi sis man, I hope waguquka because wow. Ndifuna uthetha ngemini yomngcwabo yazi. I realized ukuthi kuwo wonke lama videos endiwenzileyo khange ndithethe ngemini yomngcwabo. Let me start on the day before just to be safe. The day before umngcwabo kufika umuntu, a relative from my late husband's side. So uyafika kum uthi amantombi akhe athi azafike eswenke ngomso emngcwabeni. Bazobe befike beswenkela ukukunyisa. Hey, guys, didn't I have a panic attack? Didn't I have a panic attack for the first time? Dangazi kuba i-panic attack because it was my first time experiencing a panic attack. So
Hey guys, kwangathi andikwazi ukuphefumla, ngathi ndiyafa. It didn't happen immediately. I think my mind was still trying to process lento lena that I was just told. The audacity, guys, of dating a married man, and the audacity yokuthi seyifile ke lo married man yakho ibithandana nawe ingathandani nami. Uthi wena uhambe usithi uzonxibele, you will dress to kill to come and attend someone's husband's funeral, and uzogcwalisela mna. Ndingenaphi mna guys, ndingenaphi? Uzuqoma le ndoda lena indlela zakhe zandihlukumeza even sesemakhazeni. So okay ke alento ke ndibe ne panic attack ke, and then I called people ukuthi hey, it's like I can't breathe guys. Then I was taken to hospital. So in the hospital xa befika icacise ifamily uba kwenzeke ntoni, uswelekelwe ngumyeni ngozini yemoto, so inoba yiloo leyo. And then oogqirha they picked it up immediately ukuthi oh this person babuza ndiyalala, ndithi mina I've not been sleeping. So then bandifaka i-injection abathi izandilalisa ke. Kwathiwa i-minimum ikulalisa minimum of 3 hours. Guys, didn't I wake up just after 30 minutes? Doctors were shocked. But if andibuyanga esibhedlela after the funeral, ndizofa because what is this? Le injection abandifaka yona, umntu wakhona ulala a minimum of 3 hours. Not me sleeping only 30 minutes. I think ingqondo yami wanted to attend the funeral, and I was worried that if I sleep and wake up after the funeral, I won't forgive myself. So I guess nezinto ze-Western, in cases like that, they cannot really defeat the brain. So okay ke ndibe right, ndibuye kube yi-night vigil, kube yi-funeral ke the following day. On the night vigil, people were talking good things about my husband. Guys, my husband was never a bad person. He was a good person. He was a good person. I've never met someone who is as good as him. He was a good person to everyone except me, guys. He was good to everyone except me. So umngcwabo wakhe ke was full of people praising how good he was. He was good to everyone. Okay. Day of the funeral. Thina ke guys asizogquma. You get to see who is there, who is not there, and things like that. So ndambona lo wakhelwa umzi ephayana elila, mna ndiyilileli indoda ebenditshate nayo. Kulila yena, ndithi yena ulahlekelwe. Walahlekela phela la sisi guys, ngeke akudlala ukwakhelwa umzi ngumntu. Wayinxibile ke zange ndiyibone nalo dress to kill ke unxibile. But wayinxibile elila, umntu elila. Wangafunga uthi oyena mntu ulahlekelwe ngumyeni nguye. But ke guys, umyeni is not a ring, it's not a home affairs. Yena walahlekelwa ngumyeni serious. And I'm sure la ntombazana ayikazi iphinde imfumane umntu ozoyondla ngola hlobo wakhelwe ungamzalelanga nomzalela umntu. For sure kodwa ke la ntombazana incutha omnye umntu lapha ikhona. I'm even tempted to name and shame, because how do you go around doing that? Into enyanyisayo ko ananda ba wadlisa umyeni wami wa enjoy all the benefits she was enjoying. Ndinyanyiswa ile nto sethatha umyeni wami senyangeni for uba makudliswe mna so that they can eat my money. Nanso into endinyanyisayo. For the guys, ndingabosha xa ninodibana nalo ntombazana face to face. Ndingabosha because angandiphendula uba le nto wayenza wayenzelani. Uright adlisa umntu wakhe mna ndihlangana phi ndandingendathi ndiyamthanda. So ke babegcwele ke nabanye ke, but the one that I wanted to notice was her. Ngoba yena la ntombazana iyiruinile impilo yami. Andithi yayingafanelanga ijole nomntu xa isithi uyayithanda. Ndinyanyiswa yile nto i-involved ekutheni mna mandidliswe so that kuzodliwa imali yami. Ndinyanyiswa yiloo nto leyo. So ke guys, kwaba khona ke umntu on the day of the funeral, umtshana womyeni wami okhalayo okhomba umyeni around. Athi nankumalume. Kanti later on, few months later, sizova ke ba abantu ababemthwebulile bamenzi ba makabukela umngcwabo wakhe. So then it makes sense ukuba wayembona nyani.
Singaziba ke yena kwakuthenza bene privilege yokumbona njengoba thina sasikhona abantu bebaninzi emncwabeni bengamboni kodwa yena wakwazi ukumbona. But ke asikho lapho. But ke guys, sendiyatsho about the day of the funeral. Uzoqomba nini ezibindi abantu bazane babe attendile ke. Sasingagcwala iquantum intombi ezaziyile ziyongcwaba umuntu wazo. Guys, yabona these days indoda mayikuchithela uzodibana nezichitho, uzodla amapilisi engculaza, uzodla amapilisi edepression, uzoba ne-stroke, ungafa nokufa because abanye sebazibona sebengimedem wale ndoda. So awuphumi only ne-HIV these days. Kudala kwakuyi-HIV mhlambe kuphela. These days uphuma nayo yonke le set endiyibalileyo. Asoze uphuma ungawadla amapilisi. Noba ngawantonina kodwa uzowadla amapilisi. Ndisawadla ke mna nangoku. Ngoku umuntu usena 7 years wangcwatywa. Ndisawadla amapilisi because damage that was done, it's a lot. The damage that was done, it's a lot. And then kube khona umuntu othi hey umhlambalaza, there's another side of the story. For sure nawe zikhona into ezimbi wazenza lento ndayenzani. Into endabambingayo ukuba ndibe nemali. Ndidibane nesibhanqa esingayiqhelanga imali. Nanso mni mistake endayenzayo. Ndidibane nomuntu ongayiqhelanga imali. Kudala vele efuna ukuzenza izinto qha bebethwa ungabinamali. Ndisola noba bayikholiswa kube engenamali. Because ukhona omnye umzalwane oyawathi emncwabeni. Yena wathetha naye ngokwakusele kulumama. Because remember guys, kwezi videos nizaphika apha kwaqala sele kumama ngoJanuary then yena wasele ngoMarch. So wathi lo mzalwane wathetha naye emncwabeni pha ngokuyongcwatywa umama wangithetha naye ba hayibo kwenza kantoni. Kuthiwa wathi yena uwiswe imali. Uwiswe imali. Uwiswe imali. Zibuze kuba imwisa xa iyenzani imali. Because imali esebhenki ayiwisi umuntu. Wavela wayothenga utywala wayinto ehamba ematywaleni ehamba show offer. Imali guys, it only shows your true colors. It does not change anyone. It shows your true colors. Ubungumuntu ongathi right kuba ubungenayo imali. Imali ke ngoseyawo expose ba kahle kahle wena xa unemali ubanjani. Ndibese ngithi ke some of the people uthi xa ababusisi ngabomi. Uyabazi baba kanjani xa ngabe kuthiwa unemali. Uthi mna guys uthi xa kayiva imithandazo yami mna ampoor. Uthi xa yakwazi buza banjani the minute uba nemali. Uyakwazi buza banjani. Uyakwazi buza umlahla. Uyakwazi ba uzohamba uyokwenza zonke izinto ubungazenzi not because uyakholwa because you don't have money. Enkosi.